Pamirsa, salami warsa 2022 Buleleng nerima kunjungan wisatawan langkungan 700.000 diri, nglangkungin ancang 11.000 diri, wilangan inucap sida kapanggih sangkaning pangupaya saking bagas sane mapaiketan miwah Dinas Pariwisata Buleleng antuk nangiang pariwisata risampun COVID-19. Kepala Dinas Pariwisata Buleleng Gede Dodi Sukma Oktiva Askara ngwedarang, salami kalih warsa paiketan dane sampun mecikang daerah tujuan wisata DTW miwah fasilitas pariwisata sane kasiagayang. Utsaha mecikang inucap kaanggen galah nangiang tur nglimbakang baga pariwisata ring Buleleng. Selanturnyane ring warsa 2022 kauningin ancang pangrauh wisatawan 11.000 diri, inggihan wisatawan mancanegara antuk 50.000 diri miwah wisatawan domestik 350.000 diri. Nanging saking ancang inucap kantos Oktober warsa 2022, pangrauh wisatawan sampun nglangkungin 700.000 diri wisatawan. Majanten pangrauh wisatawan inucap sampun sida ngwantu baga ekonomi. Manut mantan Kepala Dinas Kebudayaan Buleleng puniki, pangrauh wisatawan rauh saking penumpang kapal pesiar sane mararian ring Pelabuhan Celukan Bawang, Kecamatan Gerokgak, tanggal 15 November sane lintang. Wenten 341 diri penumpang kapal pesiar nglaksanayang tur ka makudang-kudang genah DTW ring Buleleng. Lianan punika ring Desember warsa 2022, paiketan saking Asitak ngrauhang malih asiki kapal pesiar World Dream ring Pelabuhan Celukan Bawang antuk kawentenan penumpang sane dahat akeh. Kapal pesiar saking Singapura inucap ngayahin langkungan 2.000 diri penumpang, tur kru wenten langkungan 1.000 diri. Wisatawan raris ngrauhin sawatara genah DTW ring Buleleng sakadi Air Panas Banjar, Brahma Wihara Arama, Singaraja City Tour, saha diving ring Pulau Menjangan. Kantos mangkin dasan desa wisata ring Den Bukit sampun sayan nglimbak ring panta nasional. Kauningin wenten 8 desa wisata sane ngranjing 500 desa wisata unggulan, raris tigang desa wisata ngranjing 300 desa wisata besar, miwah asiki desa wisata ngranjing lima besar Anugerah Desa Wisata, tur molihang Jayanti Galih antuk kategori Desa Wisata Maju. Rauh mangkin paiketan dane nenten wantah mulengang antuk mecikang DTW, antuk selanturnyane taler pacang nincapang kualitas sumber daya manusia angga pariwisata nglintangin travel fair. Ring warsa 2023, paiketan dane taler pacang nyarengang para angga pariwisata antuk ngamiletin travel fair ring Nusa Dua Bali. Mudiarta, Bali Post, nguningayang.